Belum juga dipegang. Om, kaki ibu saya nggak kenapa-napa kan? Kok manggilnya Om sih? Saya ini masih kelas 10 loh. Aduh, kelas 10? Berarti kelas 1 SMA dong? Kalau situ kelas 1 SMA, istrimu kelas berapa? Kelas ekonomi. Hah? Ini mah kakinya cuma terlikir. Tergilir. Kalau ngomong suka dibalik bolak. Bolak-balik. Itu maksudnya. Ampun, dah si Memeng tidur siang aja ngompol. Pan sama kayaknya pas kecil. Kayak tahu pas saya kecil aja. Kita kan kenalan baru pas SMA, sekelas sama Dilan. Lalu pan cerita, katanya dulu pas kecil kalau lu ngompol sekampung kebanjiran. Tsunami kali ngompol aja. Maaf Nyonya, Memi ngompol. Makanya kalau mau bobo itu pipis kok gak kelar-kelar urusannya. Waalaikumsalam. Salam. Ini aslinya. Oh iya. Nya. Oke. Waduh. Sekarang lu berteman sama dia. Katanya dia perampok. Dia udah bilang demi Allah, Be. Katanya sih kemungkinan yang rampok si Tirta. Hah, si Tirta? Tirta udah terkenal perampok ulung. Dia rumahnya di Rawabelong, Be. Makanya, Ayu itu mau minta izin sama Enya sama Babe untuk pergi ke Rawabelong nyamperin si Tirta. Hah? Sini lu! Katanya ke Rawabelong? Sendirian? Sama Ainya. Bima juga ikutnya. Heh, semua tuh tahu nggak sih Rawabelong tuh jauh, harus ngelewatin hutan, bisa sampai malam loh. Nggak, bahaya. Ya udah, kalau misalnya Enya sama Babe nggak ngizinin, ya Ayah nggak berangkat. Izininnya Mbak Mira jago silat. Udah, lu pada berangkat aja. Doa Babe sama Nya menyertai lu. Heh, Babe, apaan sih orang Ayah belum doain, udah nuduh Ayah ngedoain. Kagak. Nah, makanya doain. Iya, ini sana pada berangkat. Iya, Be. Assalamualaikum. Makasih, Be. Be. Iya. Be. Makasih, Nya. Dadah. Dadah, Mei. Nggak ada lu yang gantiin gue jadi kepala desa. Begitu, langsung itu diseruput lagi sama tuh ular. Hilang langsung. Lah, emang bisa jadi kepala desa dengan cara begitu? Bukannya rakyat yang harus pilih? Ah, lo nggak setuju kalau gue jadi kepala desa? Iya, OSIS aja masih dipilih, apalagi kepala desa. Oke, gue kepala desa. Nih katanya Po Umi, lo kagak usah jadi kepala desa. Terus jadi kepala apa? Kepala charger. Hah? Penuh dong, Po. Itu bibirnya Empo Umi kenapa miring-miring begitu? Dia sakit, kaget ngedengar kabar lakinya. Po Umi, tapi saya nggak percaya kalau encang dapa itu dimakan sama ular. Kita mesti selidikin, kita cari selotip. Selotip apaan? Itu selotip yang buat nyari bukti-bukti gitu, pakai KTP besar. Detektif kalinya. Detektif? Iya. Ih, pas nyak kecil namanya selotip. Lo, warga deso yang sosokan punya ide. Udah ya, lu tuh nggak usah pakai pakaian selotip lah, detektif lah. Nggak ada. Lagian lu mau cari tuh ular lah. Lu mau belek tuh perutnya. Lu mau cari Bang Dapa sampai kapanpun juga nggak bakalan ketemu. Yang ada, oh, lu mau dimut lu sama tuh ular. Nggak usah ngegas dong, Po. Lagian tuh temen lu tuh, Warawon. So ide, so ngusul. Komplain ya ke netizen lu. Warawon, dia kagak sadar anaknya. Kayak papan tulis SD. Oh, jadi lo nggak setuju nih kalau gue jadi pemimpin kepala desa? Kagak. Deh, Umi. Au, sakit! Belum juga dipegang. Oh, kaki ibu saya nggak kenapa-napa kan? Kok manggilnya Om sih? Saya ini masih kelas 10 loh. Aduh, kelas 10? Berarti kelas 1 SMA dong? Kalau situ kelas 1 SMA, istrimu kelas berapa? Kelas ekonomi. Hah? Ini mah kakinya cuma terlikir. Tergilir. Kalau ngomong suka dibalik bolak. Bolak-balik. Itu maksudnya. Kek, Nek, emangnya kalian udah lama ya tinggal di sini? Tapi karena gak mampu bayar bulanannya, jadinya pindah ke sini deh. Tempat tinggal murah, makanannya murah. Nenek nih, kalau dilepas di kebun, dikasih sambal aja udah senang. Berarti nenek kambing dong. Iya, nenek keturunan kambing. Tapi kalau kakek kamu tuh keturunan buaya. Buaya darat. Berarti nenek bisa bahasa kambing dong. Bahasa kambing, bahasa ular, bahasa dogi, belalang, sampai semutan bisa. Berarti nenek bisa dong ajarin kita bahasa kambing. Bisa. Artinya kalau mbe itu apa? Hai, apa kabar? Kalau mbe apa artinya? Diam-diam baik, ngopi apa ngopi? Kalau bahasa kambingnya nenek saya kakek apa? Kok kayak orang enak sih? Masuk angin. Ah, udah, gini aja. Kalian tidur aja di sini. Karena kakek sama nenek ini mau pergi. Karena besok mau menghadiri acara reuni TK. Iya, ibu kalian kan juga belum bisa jalan jauh. Jadi istirahat aja dulu di sini ya. Baik, terima kasih nenek dan kakek Roro. Sama-sama. Makasih ya, Nek. Iya, ya Mas, ayo. Telat nih kita nih. Kinan, ayo kita pulang. Sudah seminggu ini dari pagi sampai sore kalian ke makam ibu kalian. Kasihan ibu kalian akan jadi sedih melihat kesedihan kalian. Wes, kita pulang, kita makan ya. Kakek sudah bakar ikan. Ayo kita makan. Setelah itu baru berdoa untuk ayah dan ibu kalian. Ya. Ayo, Gendis. Cobain. Wes, kita cobain. Ikan bakar buatan kakek. Ah, gimana? Enak kan? Pakai bumbu rahasia. Ah, rahasia apa toh? Paling bawang merah, garam sama kecap. Terus kalau dikasih tahu, tapi tentang kecap, kakek ada tebak-tebakan. Kecap apa yang tidak enak? Kecap basi. Salah. Kecap disemetin. Salah. Kecap tumpah di tangan, di badan, semuanya lengket semua. Hah? Salah. Kecap yang tidak enak adalah kecapean. Ketawanya boleh anggun, tapi baunya itu loh ndak anggun. Sama-sama. Seandainya ibu bisa makan di sini bersama kita. Ibumu di surga sana makanannya tuh lebih enak daripada kita. Emang ibu pasti di surga ya, Nek? Ibu kalian kan orang baik, pasti ke surga. Amin. Udah, makan lagi nih, makan lagi. Ada singkong rebus, pisang rebus. Bumbunya juga bumbu rahasia. Siapa sih? Air rebusannya nih dari 7 sumur berbeda-beda. Cobain. Hah, enak toh? Jatuh lagi. Makan lagi. Nah, ini banyak nih, ada singkong, pisang, makan aja semuanya. Buatan kakek. Bisa 3 kali kikil. Pagi, siang, sore. Dagang mie ayam, mie kepanjangan. Ah, ilah. Aduh, siapa nih? Ah? Aduh, mabok. Aku di mana? Semalam berbuat apa? Siapa nih lu ya? Iya, Po, maaf, Po. Aduh. Maaf. Ngapain lu nendang-nendang? Segala duduk aja lagi lo nyari botol kosong lo. Iya, Po, ayo mau beralih aja, Po. Kalau aku terus, Po, jual kerak telur. Aduh. Laku-laku. Gimana kalau lu ikut usaha kebaya MLM aja? Itu gimana caranya, Po? Gampang banget caranya. Kalau lu beli kebaya, ajak 2 orang temen, lu dapet kerjaan. Iya, B. Waduh, kebetulan nih. Aduh. Ini ngomong-ngomong, Pak De lihat anak ayah gak sih si Ali? Anak Babe? Nggak ada, Be. Habis tinggal kuahnya doang. Emang bakso? Oh iya. Bocah anak ayah si Ali. Mereka pada kemana? Kita kagak lihat. Nah, justru itu kita kagak tahu. Takutnya dia ke goa dalam hutan. Hah? Ke goa? Ngapain? Nyari jangkrik? Kan di goa kan ada harta simpenan hasil perampok. Hah? Yang bohong lu? Yang benar. Ih, ya lu kenapa ngomong-ngomong segala ada emas? Ih, kan rahasia. Aduh, maaf nih. Ini sebenarnya rahasia kita. Cuman karena bini ayo udah keceplosan ngomong, ya udah deh, terlanjur ayo kasih tahu. Jadi begini, kemarin itu si Ali pergi ke goa. Nggak taunya di dalam goa tuh banyak emas. Banyak emas. Ini ayo pakai nih. Lah, kok lu pakai? Atuk dong. doang. Mau atu, ua, iga, kagak boleh. Ntar fingerprinter kita ada di situ, sidik jari. Fingerprint. Nah, iya, itu maksudnya. Ini beneran gelang dari goa nih. Bener. Coba, coba. Jangan megang-megang. Ayah gak asik. Agak asik. Ya udah bang, ayo dah kita bantuin nyari si Ali sama si Kasim. Bener kita dapat bantuan. Kayak. Mohon maaf nih, Aye kagak bisa ikut ke sono. Maklum, kaki lagi nyer-nyeran. Asam urat kambuh, ye. Kalau ngapa-ngapa be, nggak apa-apa. Biar ayah sama Bang Bo aja. Bener, Po. Tapi nitip dagangan dulu nih. Kalian udah dagangin. Oh iya, Pok maaf ye, Ayah kagak bisa ikut. Soalnya Ayah mau ngurus Babe, kan Babe lagi sakit. Gak apa-apa deh. Udah deh. Ya udah, Babe di rumah aja dah. Ya, Be. Isi ya be. Ini sih, Be. Ini orang dagang apa sih, berat?